Паян Раҫҫейри мӗнпур регионта экономика диктанчӗ иртрӗ. Унта Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫакнашкал акцине пӗрремӗш хут ҫӗршыври ирӗклӗ экономика пӗрлӗхӗ пуҫарнипе йӗркеленӗ. Шупашкарта ултҫӗр ытла вӗренекен экономика пӗлӗвне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Вӗсене хулари иккӗмӗш гимназире 47-мӗш, 48-мӗш, 64-мӗш шкулсенче йышӑнчӗҫ. Ҫакӑн йышши пулӑм вӑл, паллах, ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен шкул ачисенче пирӗн пуласлӑх. Шкул ачисен шкул скамйинченех экономикӑпа, обществӑпа йышӑннӑ ыйтусем ҫине хурав тупма пӗлмелле, обществӑпа экономика интересленмелле. Ответ первый. Социальные и природные. Диктант ҫыракансем валли ятарлӑ видеоролик хатӗрленӗ. Ачасен ыйтӑвӑн тупсӑмне темиҫе хуравран суйласа илмелле. Шкулта парта хушшине ларайманнисем диктанта онлайн мелӗпе ҫырма пултарнӑ. Эпӗ социальнӑй экономикӑпа класра вӗренетӗп. Эп ҫак предметне питӗ юрататӑп тата ӗнер эпир манӑн вӗрекенсемпе темӑсене тепӗр хут вӗренсе тухрӑмӑр. Ҫӗршывра иртекен вӗренӳ акцисенчен чи йышли вырӑс чӗлхипе ҫыракан диктант. Унсӑр пуҫне ҫитес уйӑхра Раҫҫейре пурӑнакансем географи пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Ҫавӑн пекех хальччен этнографи, акӑлчан, истори диктанчӗсене йӗркеленӗ. Экономикӑпа вара пӗрремӗш хут иртрӗ. Диктант кӑтартӑвӗсем юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗччен паллӑ пулӗҫ. Вӗсене ирӗклӗ экономика пӗрлӗхӗн сайтӗнче пичетлӗҫ. 80 паллӑран ытла пухнӑ шкул ачисемпе студентсем экономика ӑслӑлӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫейри фестивалӗн финалне хутшӑнма тивӗҫ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Светлана Позднякова, Вадим Владимиров.